Mirad, es que el libro en realidad no es un poemario, es un solo poema que está dividido en poemas porque llevan títulos, pero en realidad es un poema largo. Entonces algunos poemas funcionan bien leídos fuera de contexto, pero otros no. Entonces los tengo muy marcados y procuro leer pues, aquellos poemas que se puedan contextualizar un poco más, o bueno, los que funcionan mejor de forma independiente, porque no a todos les ocurre. Algunos de los poemas necesitan el anterior y el posterior para que tengan sentido, si es que tienen alguno. Este es el principio del libro. Si alguna vez fui feliz, lo fui entonces a 37 grados. Nada debería existir, ni la tierra, ni el fuego, ni el agua, mucho menos el aire donde respiran los demás para dañarme, ni la esperanza, pero existe. No hay palabras y existe. Nada debería alzarse sobre la tierra y llamarse tierra y ser barro y existir si a la tierra se regresa antes de crecer en ella. Yo no he inventado este dolor y sin embargo trazo cada día el mapa de la lluvia en el planeta y es nuevo cada día para mí el trazo de esta herida, de esta llaga que se expande, que crece cada día, cada día. Nunca creíste que fuera tuyo un dolor tan antiguo, tan usado, dicen, tan poco original. Es mío. Cada día le pongo un nombre nuevo, lo llamo pie, lo llamo estómago, lo llamo rodilla, lo llamo cabeza, cansancio, malestar, canas, cuello, manos, huesos, y de todos, mi favorito es insomnio. Lo llaman insomnio los enanos y los hombres malos. Los hombres malos. Los hombres malos sudan como los lobos y los perros y no lo hacen por la lengua, sino por la sed. Los hombres malos viven en caracolas y reducen la enfermedad a los síntomas del miedo. Nunca hay garantías de nada, pero dicen que todo va a ir bien y duermen, pueden dormir. Yo veo la risa de las calaveras y oigo de sus dientes el crujido hueco. No riáis del llanto de las delicadas amapolas que pierden con el aire sus pétalos sangrando, pero si reís, reíd mientras podáis y antes de que alguien a la fuerza os rompa la boca y os la abra para meteros flores en la garganta y comprobar que ya tenéis los dientes amarillos y un cascabel de acero haciendo contrapeso en vuestro centro de equilibrio. Antes de que alguien os la cierre, la boca, y selle vuestros labios y pegue vuestros párpados, y ponga tapones en vuestros orificios para que nada entre y nada salga, ni se escape el alma en forma de excremento. Reíd antes de que en vuestras ingles crezca como si fuera cierta la lavanda, por ser hombres malos que no ven, que no sienten, que trabajan con distancia para no salir heridos, que con distancia aséptica cogen las pinzas con otras pinzas y estas pinzas con otras y estas otras con otras y con guantes sobre otros guantes. Por ser hombres malos os quiero condenar, pero no puedo. La caza. Despierto y duermo y despierto y duermo y sueño el sueño de un leopardo cazado y sangrando, sin uñas ni colmillos, que ha perdido el olfato y la vista, que ha perdido. Sueño con la caza mayor, con el jabalí agazapado en el bosque negro, con el resuello de la hiena en mi habitación, con la respiración del jabalí en mi nuca o la mirada de Tulia en mi cerviz. Las mujeres malas. Y las mujeres malas duermen, no oyen los pasos en la azotea ni las uñas en las paredes de aquellos que quieren nacer y no pueden.
Y las mujeres malas sueñan, gratis, se compran vestidos y despiezan la presa, se compran armarios, tartas y almuerzan, sufren un rato, y se pintan las uñas y hacen preguntas, cantan y susurran y gritan a la gente lo mucho que cuesta la felicidad y lo barata que les sale a ellas. Y hacen fotos, graban vídeos, mandan mensajes, no les importa a quién, el mundo entero ha de verlas y ha de oírlas, incluso el niño que muere de hambre, e incluso yo. Y también saben participar y preguntarte cómo estás mientras aparcan y dices muy bien y mientes y ya no te importa, mientes tanto, tanto que ya no te importa, porque mentir ya no está mal, es supervivencia. Te preocupa tu respuesta tanto como a ellas, menos que cero, menos que nada, menos que nunca, menos que el hueco que queda entre sus dos pechos después de su lactancia. Ponen lazos a sus fines de semana las mujeres malas, sonríen las mujeres malas y te recomiendan páginas web, libros, que pase el tiempo, lo saben todo, todo menos el precio de la alcachofa fuera de temporada y el sonido de un corazón cuando se apaga. El tiempo lo cura todo, te dicen, pero no te dan el suyo, no te lo dan, no les gustas, eres incómoda, estás enferma, pareces sucia, no hay palabras, esto no son palabras. La caza 2. Es de noche y se caen los ojos de los búhos, y es infinito el bosque si tú estás dentro, porque el jaguar ya no se esconde, ha decidido salir. Es de noche y no se oyen sus pasos, no se oyen sus rugidos, no se oye cómo el viento roza su pelo y lo mece. Es de noche y se presiente su sigilo, solo se oye su hambre, que no va a ser saciada. Y las mujeres malas se ríen e irrumpen en la calma de quien está quieto, de quien está solo, de quien está bien, de quien tiene una guarida y no quiere participar porque participar aburre y cansa, aunque no sabe en qué orden sucede. Me salen morados en las piernas y no es por golpe, sino por anemia. El bosque se cierne, yo soy su presa. Asedio. Soy su presa y estoy herida, estoy inmóvil. Nada de lo que me rodea tiene consistencia. Y si lo peor es la muerte, ríete tú de mi esperanza. Viene una mujer araña y se arrastra. Cualquier movimiento me parece una amenaza. Ruedo sobre mí misma como una larva para que me vea, pero no me mira. Doctora, tengo la muerte dentro. Doctora, no haga de mí un insecto. Doctora, tengo miedo. Estoy mascando sangre. Ha amanecido en domingo y estoy sola en este gran cubo sin puertas donde duermo. No sé cómo he entrado aquí si no hay salida. No sé cómo he llegado aquí si no hay motivo. Doctora, tengo miedo. Yo estaba viva por 3 y ahora estoy perdiendo. Doctora, tenga mi pistola. Busque el enemigo. Apunte bien. No hay tiempo. Yo soy cada vez más pequeña. Estoy herida y permanezco quieta. Pierdo mis límites. No pierdo sangre, solo tiempo. Hoy quizá lo peor todavía no venga. El hombre. El hombre es el universo, la cascada de sangre humana, de sangre oxígeno, de sangre antídoto contra el terror. El hombre, sin palabras para el ciervo que se esconde pero espera una salida, espera la carrera,
la última carrera, espera que sea breve, espera que no dure, espera que sea rápido, que sea simple, que sea certero, que sea firme, que sea hábil, que sea diestro, que sea, al fin, el fin del fin, y no volver, no volver. Mandamientos. Tomarás jarabe, beberás agua, y cada cierto tiempo te cortarás las uñas para en la cama no acostarte y arañarte. No te quedarás sola y hablarás, pero no con cualquiera. Y saldrás y caminarás y vaciarás tu casa de cuchillos y cristales. Para dormir te darás un golpe seco en la cabeza. No llenarás las bañeras de agua tibia y te distraerás de las cuerdas y las sogas, y tirarás muy lejos los tornillos y sus tuercas, y dormirás bien y te desharás desde ahora y para siempre de tu pistola y de las balas, y torcerás las cucharas y romperás los tenedores y los espejos nunca dentro de casa y contra la pared, y quitarás las cuerdas de la ropa y encomiéndate a todos y cada uno de tus médicos sin miedo, sin condición. Y olvida masticar. Cuando la rabia te pueda y quieras morder, solo tu lengua morderás. No te quedes sola, sobre todo no te quedes sola. Estás armada y tienes miedo. No te quedes sola, no te quedes muda, pero llena tu botiquín de somníferos y ansiolíticos. Y si los ansiolíticos te producen apatía, tomarás cafeína. Y si la cafeína te produce insomnio, tomarás somníferos. Y si los somníferos te causan ansiedad, tomarás ansiolíticos. Y si estos te causan tristeza, consumirás aislamiento, somnolencia, aturdimiento, cansancio, insomnio, turbación y tila, mucha tila, pero no consumas drogas. Y si tienes pesadillas, aumenta la dosis. Es ansiedad, nada más. Toma Valium y Transilium y tómalos así, en acusativo. Pero no te quedes sola y córtate las uñas y tira los cuchillos. Tira los cuchillos. Y si de repente te imaginas tirándote con ellos, procura no caer encima. Llora, pero no te compadezcas, porque no habrá compasión. No hay compasión sobre la tierra. Cómplice también el aire, el fuego, la esperanza. Pásalo bien, pero no finjas. Duerme, pero no, jamás, nunca duermas todo el día. Paisajes de la hora. Se han caído las amapolas de los labios y las trenzas. Han muerto las azaleas en todas las macetas. Están secas las hojas y no hay luz. Nada florece. Y del cielo la ventisca llega y cae sobre nosotros y nos vence el miedo con el síndrome del frío. Mientras somos felices solos, en cada copo de nieve reímos, porque estamos muriendo congelados. Se ha vuelto el universo gris, y pese a no haber sol, ha crecido todo, excepto ellos. No es niebla lo que hay, sino escombros, ruinas de un pasado feliz que tiembla en la tristeza, un daño tan profundo que no toca fondo cuando excava. Estoy seca como el esparto y con un golpe tan intenso que el dolor ha modificado el ADN de mis células, y no por adaptación, sino por supervivencia. Disimulo, veo nacer y las ortigas me las como. Ladro hacia adentro con esta rabia tan cierta. No se me oye ni a un palmo de distancia y no molesto, mi sudor no huele, ni se nota. Disimulo, veo nacer y lo parece, nada importa.
Asomo la cabeza y salgo al exterior. No os digo lo que veo por no ofenderos, por no quebrar vuestra cándida esperanza. Vuestra seguridad de espuma no ya en el mañana, sino en el hoy, en el ahora. No sabéis qué rápido todo se resquebraja. Disimulo, me mezclo entre vosotros y disimulo. No podéis ver cómo se arrastra la serpiente porque estáis ciegos y os equivocáis siempre. Ni oír a la serpiente, ni sentir a la serpiente, ni temerla, porque no la teméis, porque tenéis asco y no miedo de su piel cambiante, de su piel y no de su veneno. Y ya con este titulado final acabo y os dejo. Trabajo cada día y sudo por la lengua, estoy cavando fondo, sacando piedras, quitando escombros en esta subterránea galería que baja y yo trabajo, barro mientras repto y araño las paredes hacia adentro, hasta el hueso, hasta la médula. Destruyo y quiebro y saco la roca de esta cantera como de una inmensa chimenea que baja al centro de la tierra, mientras, allí, la dinamita espera. Estoy gritando en la boca del infierno, escupo sangre y ceniza y polvo seco para ablandarlo todo y devolver al mundo su condición de polvo. Para que arda todo y todo se destruya, estoy picando piedra de 8 a 8, me rompo el espinazo, no me altero, me tuerzo los tobillos, no me importa. De sol a sol, a todas horas, pico piedra y me hago daño, me destrozo, sangro, las rodillas, los codos, las encías, y lo que veis, si lo veis, no es nada, lo peor está por dentro y no miráis. Me hago daño, me destrozo, sangro. ¿Qué creéis que hago sino hundirme para encontrar algo más de lo que mi corazón alberga? A todas horas me ensucio y me agrieto y me hago daño, me destrozo, sangro, apenas lloro. Quizá haya algún beneficio entre toda esta barbarie irracional de óxido, de caos, de sangre seca. No me salen los números, no me salen. Trabajo cada día y sudo por la lengua. No quiero justificar la ganancia, sino la pérdida. Amigos, Turia Guisado, su libro 3D